umdali waxolo nomthandi wenkolisamo obuthi ubomi bethu obungunaphakade bubekho ngokwazi wena onkonzo ilikhululeko kanye uzesilwele thina zicaka zakho ezilamileyo kuko konke ukulwa kweentshaba zethu size sithi siqinisile ukuthembe kusileleni kwakho nje singoyiki amandla abo basukuba beyimpi kuthi yenza ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen, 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 amen. Nkosi bawethu wasemazulwini, Thixo namandla onke ongunaphakade osilondolozileyo kwada kwasanga le mini yanamhla uze usilondoloze ngayo ngamandla akho amakhulu usiphe okokuba singale mini singawi esonweni sithi kanjalo singangeni ezingozini zithi zonke izenzo zethu zicwangciswe ngokubona kwakho size simana sisenza oko kulungileyo ebusweni bakho ngenxa yakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Amen, amen, amen. Sithi ngolulamo sikuthandaze ukuba uthamsanqelise zonke inkosi namaphakathi nabo bonke abanegunya lokugweba imicimbi yeli lizwe bazalise ngomoya wakho oyingcwele batyebise ngofefo lakho lwasezulwini bahambise kuko konke okulungileyo ude ubangenise ebukumkanini bakho ongunaphakade ngenxa yakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, amen. Thixo namandla onke ongunaphakade kuphela kowenza imimangaliso emikhulu hlisela bonke abafundisi bevangeli yakho nawo onke amabandla abawaphetheyo umoya wakho ophilisayo wofefe lwakho uze uthi ukuze bakukholiswe ngokwenene umane ukubahlisela umbethe wentsikelelo yakho yenza oku Nkosi ukuze kudunyiswe umthetheleli wethu nomthandazeli wethu onguYesu Kristu. Amen, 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 amen. Thixo mdali nomlondolozi wabo bonke abantu siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa yenhlobo zonke zabantu ukuba ubazise indlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo ulwaziso kuzo zonke inhlanga sithi ngokufanelekileyo sithandazele irhamente engcwele ekulo lonke ilizwe ukuba ihlale ngethamsanqa ize ikhokhelwe iphathwe ngumoya wakho olungileyo bade bonke abazibiza ngokuthi bangamaKristu bakhokhelwe endleleni yenyaniso bebambe inkolo nganhliziyonye bebambisene ngoxolo behleli ngokulungileyo sithi ke ukugqibela usibabhekisele ebubeleni bakho wena yise wabo bonke ababandezelwe ngendawo ezithile emiphefumulweni nasemizinjeni nasekuhlaleni ngabonga abafuna sibathandazele ukuba Nkosi ubonwabise ubasize ekusweleni kabo ubaphe unyamezelo ekuthwaleni kwabo ubunzima ukuba ubonwabise ubasize ekusweleni kwabo ubaphe unyamezelo ekuthwaleni kwabo ubunzima nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke imbandezelo zabo sicela oku ngenxa yakhe uYesu Kristu. Sicela kuwemenziwe Oh
amandla onke othe ngeli xesha wasipha ufeve lokuba sithi nganhliziyo nye sikuthandaze ngabanye, othe kanjalo wasithembisa ngokokuba wothi kwakuhlangana ababini nokuba bathathu egameni lakho baphe izinto abazicelayo. Yenza kaloku Nkosi njengokunqwena nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho, njengokuba kusifanele siphe kweli lizwe okokuba siyazi inyaniso yakho, usiphe kwilizwe eliza kubakho ubomi obungunaphakade. Phefumlela